Nyob zoo na, rov qab nyob zoo dua rau tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv dua. Hnub no ces peb yuav los ua suab thaj na. Peb yuav tuaj txiav cov txaj tsib no mus ua suab thaj. Yuav txog 30 lawm thiab ces yuav tuav ncuav los ntsw suab thaj thiab ces peb tuaj ua suab thaj, tuaj txiav cov kua tsib no ua suab thaj na. Muaj ib txhia txiav rau hauv no ua ntej. Peb ib yig xwb ces tsis muaj qhov cos loj tuav thiab ces peb txiav me ntsis me ntsis pem tuav ua ntej mam li txiav dua. Kua tsib kuj tseem tshuav ntau sab nraud kawg thiab. Kuv niam lawv kuj cog puv luj, cog kua tsib, cog ub cog no ntau kawg thiab na. Kuv txiv tab tom phua cov txiv no hu cas no txiv? Pub cov txiv nphau seb no peb yuav coj mus cuab ntxiab pub pem pob tsuas. Me me aiv xwb yom, kuv xav tias ntshe tej lub loj. Qhov no twb muab tev cov plhaub tas tshuav lub noog thiab txiv. Ib cov no coj mus cuab nas mas mag kawg no. Peb yuav coj mus cuab ntxiab pub pem pob tsuas na. Ho ib thiab Ais nkawd los muab cov ntawm no coj los mus ntxuav. Cov no ces yuav muab ntxuav dej, muab tw no ntxuav dej, pliag ces yuav muab tsuav xwb. Twb txiav tau ib co los ntawm no thiab. Muab cub los muab hau, cub los. Pliag ces peb mam muab tsuav. Nrog peb tev kua tsib ua ke na, cov kua tsib no ces muaj ib co kua tsib, cov kua tsib no yog cov kua tsib dub na, ces muab tev li no, yuav muab ua suab thaj thiab. Yuav ua kom tau ntau tsav yuav nqa mus rau kuv cov niam laus thiab kuv cov nus lawv nyob puag yav nrad thiab, yuav nqa mus faib ib qho thiab na. Cov kua tsib no tev tau ces twb xav noj, xav muab cia pem li. Peb tev ua kua tsib xwb ces ua suab thaj xwb peb tev nyias li no na. Tev kom nyias nyias xwb. Cov tawv kom, tev kom nyias nyias, tev kom txhob dub dub heev xwb. Ntxuav los. Cov sab hauv ntxuav. Kom kuv tev cov no ces kuv tsis xav muab cia pem, kuv xav tias tev noj. Lawv mas sib tw hais cov kua tsib no qab zib heev. Ua tev kuam daim tawv los laus saud xwb na, muab tev me heev tsis zoo, muab tev ntau zoo ces muab tev tas thiab. Cov hauj lwm mas tsum ntsia cov laus ua, txhob cia los qhia ntsia xwb tau lawm. Nrog peb tev kua tsib ua ke na, tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, nrog peb tev kua tsib ua suab thaj os. Tsis ua li cov ua li no. No ces kuv niam tab tom muab cov niag kua tsib coj ntxuav rau kuv txiv tshoov. Ho ob niag ces tab tom muab cov kua tsib tev rau niam ntxuav. Qhov tev nyias ces tev nyias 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 kuam tsis tau daim tawv dub li. Qhov tev tau ces muab kua tsib kho tso nrab mus thiab. Peb ces kom txhob tev ua kiag cov tawv xwb, tev ib yam. Los nrog peb tshuav kaj siab ua ke nawb. Yuav txog peb caug lawm thiab ces los npaj tua ncuav npaj dab, tua ncuav npaj kab tsib li lawm thiab. Ntawm no ces yog cov kuv txiv twb muab tsuav tsuav tau lawm na. Pawg sab tom no los yeej yuav tsuav ib yam nkaus li thiab. Kab tsib yeej ntau kawg li thiab na. Hnub no cov peb tuav thiab peb muab tev thiab muab tuav puas tau tas hnub no. Tsuav ntau kawg nkaus li thiab na. Ntawm no ces ho yog kuv niam los mus tuav cov hmoov kab tsib na, los mus muab kab tsib, peb twb muab txhoov txhoov tau lawm ces los muab tuav rau ntawm lub dab no. Thaum ntawd yog lub qhov cos tab sis hmoob khiav tas ces tsis muab nplej tuav tas npaum ces muab dawj los tuav no. Yog muab qhov cos mas tuav qhov cos mas tsis tshua sab, tuav no mas sab kawg nkaus li na. Sab leeg tes thiab, muab duav thiab. Nrad ces twb yog kuv niam twb muab cub ib txhia rau hauv lauj kaub na. Niam cov ntawd ces muab cub ces au cov kua hauv qab cub los. Kuv twb tsis nco qab xyoo txog txoj kev ua tshuab thaj no thiab na. Twb tsis tshua paub thiab. Ntawm no ces yog cov kuv niam twb muab tuav tau lwb lwb li no na, yuav muab cub thiab. No ces yog kuv niam cov twb muab cub rau hauv na. No ces muab cov tshuab thaj coj los ntshuav rau hauv na. Tsis yog cov es hmoov tshuab thaj, hmoov kab tsib. Lawv yog ib tsu mov mas yog nws yog ntxim qab kawg li os. Tsis ces twb muab cov kua no pov tseg tag xwb. Peb ho nqa cov kab tsib tuaj mus tuav rau pub nram cov hav kab tsib no, rau qhov tias nqa nqa khoom mus los los ces sab dhau no ces nyuaj nyuaj thiab no ces ho muab nqa tuaj mus tuav nram no thiab ho nqa tuaj mus tev kab tsib nram no thiab. Ho nyob pem tsev ces ho txiav nram no ces ho nqa pem pem no ces deb dhau lawm. No ces peb ho nqa khoom tuaj peb tuaj tsuav kab tsib nram no thiab peb ho tuaj tuav kab tsib, tuaj tev kab tsib thiab tuaj txiav kab tsib nram no lawm na. Nqa khoom mus los los li. Nyob rau lauj kaub ntawm no ces yog lauj kaub uas peb nyoj cov kua kab tsib lawm na. Ho lauj kaub sab tod ces yog cov dej uas peb yuav rhaub kom kub kub pais hlab cov kab tsib es peb muab cub ntawd na. Ho ntawm no yog lauj kaub es peb ua cov kua kab tsib. Kuv coj nej mus nrog kuv saib peb cov kua kab tsib na. Peb cov kua kab tsib ces twb muab nyoj tau li no thiab, tab sis mas tseem tsis tau zoo ne cov no. Nyoj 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 kom nws kua laus tsawv ces mam li au na. Nyuam qhuav ua cov kab tsib no tiav coj los rau hauv lauj kaub xwb ces kuv niam twb los muab tej no tu, qab vaj tsib taug no tu cia lawm thiab. Ces kuv niam ho sawv mus de taub coj taum no. Kuv niam cog tau taum ntau kawg thiab tab sis mas xyoo no ntuj tsis los nag, taum tsis tshua zoo nkauj. Tag kis no ces twb nyoj tau cov thaj lawm na, yuav muab coj los ntim rau hauv tau yam es yuav muab cia thiab ho yuav nqa ib qho coj mus faib rau lawv thiab. Cov thaj ntxiv qab kawg na. Li ntawd na, ces ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg lub sij hawm, peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip tshiab dua, ua tsaug ntau.